Miks ma istun siin müts peas? Miks ma topin pähe rohusöö ja karvades kokku sõlmitud kotti moodustise? Sest mu kiilakas peanud kiirgab! Okei, proovime uuesti. Tere! Miks ma kannan talvel mütsi? Sellepärast, et muidu on mu peal külm, ehk mu kiilakas pea kaotab soojust. Kuidas? Selleks räägime soojusülekandest ja selle liikidest. Soojus on füüsikas siseenergia, õigemini siseenergia kineetiline komponent. Kui aine osakestel on rohkem kineetilist energiat, nad liiguvad kiiremini, siis on ka kehatemperatuur kõrgem. Ja kehas on rohkem soojust, ehk tal on rohkem energiat sees, ehk rohkem siseenergiat. Kui soojus kandub meil ühelt kehalt teisele üle, siis nimetame seda soojusülekandeks. Ja soojusülekanne võib toimuda kolmel viisil. Soojusjuhtivus, konvektsioon ja soojuskiirgus. Kõigepealt soojusjuhtivus. Kui ma panen külma lusika kuuma tee sisse, siis lusika vars, millest ma lusikat kinni hoian, kuuma teega kokku ei puutu. Ometi tunnen ma, et lusika vars läheb kuumaks. Miks? See tuleb sellest, et lusikas juhib soojust. Mida see tähendab? Mõtleme, mis meil lusika sees toimub. Kuna vesi on kuum, siis selle osaksed liiguvad kiirelt, neil on palju siseenergiat. Ja nad põrkuvad vastu lusika osakesi, lükkavad nad kiiremini liikuma. Ja nii nad annavad energiat põrgete kaudu väiksema energiaga osakestele edasi. Ja lusika sees need osakesed omakorda annavad seda energiat edasi järjest järgmistele osakestele, kuni lõpuks ka lusika varres olevate osakeste siseenergia suureneb ja ma tunnen, et ta muutub kuumaks. Niisiis, soojusjuhtivuse korral kandub siseenergia edasi aine osakeste vastastik mõjutõttu. Kui hästi, ehk kui kiiresti aine osakesed siseenergiat edasi kannavad, sõltub aine tihedusest. Metallid on head soojusjuhid, sest neis on palju suure kiirusega vabu elektrone. Gaasid on halvad soojusjuhid, sest nende osakesed paikuvad nii õredalt, et ei ole lihtsalt kellegiga väga kokku põrgata ja energiat edasi anda. Näiteks õhk on 17 000 korda halvema soojusjuhtivusega kui vask. Seepärast ongi kõik poorsed ained halvad soojusjuhid, kuna sisaldavad palju õhku. Nii et, kui sul on vaja mütsi, mis ei laseks peast soojusel ära kanduda, siis on vaja halba soojusjuhti. Mida kohevab müts, seda rohkem õhku mütsi sees ja seda halvem soojusjuht. Ja seda soojem mul selle mütsiga on. Nõnda, õhk on meil väga halb soojusjuht. Samas veedame me enamik oma päevast just nimelt õhuses ringi hängides. Kas soojusenergia siis meie ei kandugi? Siin tuleb mängu teine soojusülekande liik, konvektsioon. Kui õhk puutub kuuma ahju või radiaatoriga kokku, siis kandub ahju siseenergia üle õhu osakestele. Soojenedes õhk paisub ning tema tihedus väheneb. Seetõttu hakkab talle ümbritseva tihedama õhu poolt mõjuma üleslükke jõud, mille tulemusena ta tõuseb üles ning tema asemele voolab uus jahe õhk omakorda soojenema. Tekkiva ringvoolu abil kandub energia toas olevatele kehadele, näiteks meile. Sama juhtub ka vedelike soojenemisel. Kui sa soojendad näiteks potis vett, siis seal ka tegelikult vesi tõuseb ja langeb vooludena. Soojusülekannet, kus siseenergia levib vedeliku või gaasivoolude liikumise teel, kutsume me konvektsiooniks. Aga kuidas soojendab päike maad? Päike ei puutu otseselt maaga kokku. Seal vahel on 150 miljonit kilomeetrit. See soojus ei tule ka sooja õhuna konvektsiooni teel, sest kosmoses pole õhku. Maa ja päikese vahel on tühi ja väga külm kosmos. Aga kuidas siis päike meid soojendada saab? Päikeselt levib energia läbi vaakumi maale soojuskiirgusabil. Ta kiirgab soojust. Soojuskiirgus on siis kolmas soojusülekande liik. Selle käigus levib siseenergia ühelt kehalt teisele elektromagnetlainete kiirgumise ja neeldumise teel. Soojuskiirgust kiirgavad kõik kehad, kaasarvatud minu kiilakas pea. Kui me lõkke ääres või kabina ees istume, siis jõuab soojus meieni just nimelt soojuskiirgusena. Nagu looduses ikka, toimub soojuskiirgus kindlate seaduspärasuste alusel. Näiteks võtame ahju. Kuumahi kiirgab ajaühikus rohkem energiat kui külmahi. Sealt tuleneb esimene soojuskiirguse seaduspärasus. Mida kõrgem on kehatemperatuur, seda rohkem energiat keha ajaühikus kiirgab. Teiseks, kuna suurahi kiirgab rohkem soojusenergiat kui väike ahi, järelikult ülekantava energia hulk sõltub keha pindalast. Teine seaduspärasus on, et mida suurem on keha pindala, seda rohkem energiat keha ajaühikus kiirgab. Kolmas seaduspärasus. Mida tumedam on keha pind, seda rohkem keha ajaühikus kiirgab ja ka neelab. Näiteks suvel päikese käes on tumeda T-särgiga palju palavam olla kui heledaga.
Päris elus esinevad meil erinevad soojusülekande liigid koos. Tavaline on ka see, et mõne viisi kaudu on siseenergia ülekanne suurem kui teiste kaudu. Kui ahju või radika peale mõtleme, siis kindlasti ahi kiirgab soojust, eriti läbi ukse, kui me seda parajasti kütame. Samas, enamus energiat lahkub ahjupinnalt konvektsiooni kaudu. Õhuosaksed soojenevad ahjupinnaga kokku puutudes, õhutihedus väheneb ja soojenud õhule hakkab mõjuma ülestükke jõud ning tekib ringvool. Kui ennast ahju vastu surume, siis on meie aineosaksed omavahel vastastik mõjus ning siis antakse meile energia edasi hoopis soojusjuhtivuse kaudu. Oluline on veel teada, et ükskõik millise soojusülekande liigi puhul levib siseenergia soojemalt kehalt külmemale. Ehk siis, kui ma käin talvel palja peaga, siis minu pea annab soojust ära õhku. Mitte õhk ei tee minu pead külmemaks. Soojema keha siseenergia väheneb ning külmema keha siseenergia suureneb, kus juures. Soojenevate kehade siseenergia suureneb täpselt nii palju, kui väheneb jahenevate kehade siseenergia. Vot nii. Kokkuvõtteks. Kui soojus kandub ühelt kehalt teisele üle, siis nimetame seda soojusülekandeks. Soojusülekandel on kolm liiki. Soojusjuhtivus, konvektsioon ja soojuskiirgus. Soojusülekandes liigub siseenergia soojemalt kehalt külmemale. Aitäh vaatamast ja ole mõnus! Kindlasti anna kommentaarides teada, kuidas see video meeldis, mis küsimusi tekitas ja muidugi telli videoõpsi kanalit ning jälgi videoõpsi tegemist ka Facebookis ja Instagramis. Aga see video on vaid osa suuremast loost. Me teeme neid füüsika videoid koostöös loodusainete õpetamise ökosüsteemi pakkuva iduettevõttega praktikal. Ja see tähendab, et meie videod põhinevad praktikali õpilugudel. Ning käivad hästi kokku teiste digiõppimaterjalidega ja põnevate katsetega, kus saad õpitud oma käega järgi proovida. Kui sa ei ole veel praktikaliga tuttav, uuri kindlasti kodulehete praktikal.ee.